Shalom, selamat hari Minggu madihita sadan. Goarni minggu tasadarion, ima minggu seksagesima, ono puluari nari andorak so haheheone Kristus. Tapuka mapar minggota, masuk kita, marhahoho mamahita satoket. Marede mahita sia bukuede nomor sada ayat sada tabaopat. Di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, nama no palangit dohot anu on, amin. Sai paeleng mapinggol mutu ahu, hapogani paluaho nau, sai homa gabi dolok partano batoan diau, gabi huta na goting laho panguluhon au. Ai hodo partano bato aku hian dohot pangudi anakku. Jala alani guarmu sai iringonmu jala tuguonmu au.
tuhodo ali Jehoba au marhapurusan, sayunang paurak ahu saliling-liling na, say palua maau marhite-hite hati goranmu. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali amanami na di Banua Gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulaun nisi bolisi. Sai padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unak tarpede mahami di bagasan dosa. Alai asamonak kami sahat rudi ujung, jala mardame hami saliling di tanoon, pai masahat hami Tuhan uluan na sora sudah, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema kur sian ina parari Kamis.
Marede mahita sian buku ede nomor 2 ayat sada dohot ayat 2. Tabigima hatani debata patujoloni jamita turupuk tuariming tasadarion imana tersurat di Efesus sada bidu sada mamuka sian ayat tulu sahatu ayat 10. Efesus bidu sada mamuka sian ayat tulu sahatu ayat 10. Songona somal tajahama mergati soring alai di ayat 10 non rabhita majaha. Pinuji madebata amani tuhata Yesus Kristus naung upas-upasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Di pelido ita di bagasan ibana adorang seojak dope tanon sabadia ita jala so asuran adopnai bagasan holong niroa. Dituduhian dohita bahen anakna marhiti-hiti Yesus Kristus asatu ibana mangihuton halomoan ni rohana. Asat terpuji esini rohana nomor muliai nania sihona tuhita di bagasana hina holonganai. Di bagasan ibana dapat hita haluau ni binahen ni mudarnai ima hasesaan niaka pangalau sion mangihuton asini rohana natar lobii. Naung buas ni usionaki tuhita madongan habis taran dot habis son godang. Ai di pabotohon ibana do tuhita tahini rohana nabunihian mangihuton halolomona naung pinahot nai di bagasan dirina rabhita majaha ayat 10. Laho pasaud son kabugok ni tikina mandok pasadahon di bagasan Kristus Yesus sudina na di banua gijang na di atas tanon. Ido sahatna martua ma akan nau bigi hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tabigima kursian punguan ina Naomi.
Marede mahitam sian buku ede nomor 377 ayat 2. Di pardalanan ningulut tamani paksa minggu na oktabolus tagamod do mardosa hita mardosa sesama hita lumubi maradok pun debata alani pahohom madirita tasolsoli mai tatopoti tu adopan ni debata nilehom matiki di hita satoken lahomanopoti i secara pribadi. Martangi yang mahita ali amanami na di banua gijang nasun badia dang tamahami rotu adopanmu ay nagugdusa dohami pikiran ng rohanami say manibil dosian hasitongami alay hinorhon ni asi ni rohani anakmu Jesus Kristus Tuhan nami ubay tabarenhami rotu adopanmu mangido hasesaan nidosa dohot pangalosion nami urupi jala asima roham dihami sesama sude najat sian hami jala jakon mahami gabe anak komu ali todi porbadia sondangi matodi nang pikiran nami asatawahen hami mangulahon na hobartu lomoni roham jala gabe anakmu naburju hami maka tidakon Yesus Kristus Tuhan jala si palua portibion. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Molo tatopo tiak kadosata, haposa doibana jala bonar, manesa dosata, jala paiason hita sian nasa hagiduhon. Asa nga po di debata na digijang. Amen.
Tabagema ede puji-pujian sian paduan suara narwastu. Marede mahita sia buku ede nomor 210 ayat 2 dohot ayat 5. Di bahen odo pahyanan osai sude
hatani debata tudalan tugulunay baru tersurat di Kolose bidu tulu ayat 10 songonon madidok disi jala nasa siulaon manang di hata manang di pabahenan saluhut namai marhite-hite goarni Tuhan Yesus huhut madok mauliati tu debata ama marhite-hite ibana ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu Tuhan debata ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon no bartu hatami amin tabi gema kor puji-pujian sian kor ama. Marede mahita sia bukuede nomor walu ayat sada sahat rudi ayat tulu. Jehovah, Jehovah.
Tahatidakon mahaporseautai, songon nahinatidakon ni dongata sahaporseau deportibio, rap madok mahita. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu naso hatudosan, namano palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siya tondi porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata namanaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, jala tuat tubanua toru dong ditanom. Namulak mangulu diari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul di siamun di debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di si maibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hataina mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabi gima tabahan ititing na masa di tonga-tonga ni huriata. Shalom, huria nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus, tabegema tikting namasa di huriata di bagasan samingguan. Naparjolo, boa-boa habot ni roha. Na di hari Rabu tanggal 4 Februari 2026, pukul 4 pagi manogot, nunga marujungolu di Rumah Sakit Murni Teguh Medan, amata penatua emeritus tahi manangap siahaan STH nama kabaluhon inata Delvi borusi pahutar nahinan nama ringanan di Jalan Bunga Ester nomor 110 tolu ruas Nihuriata Sian sektor 2 monding di usia 71 tahun. Saya dilehon debatama gogo dohot apul-apul tusude keluarga na ditinggalhon. Napa duahon sidang umum jemaat. Songon naung nitik-tikkon 2 hari di minggu nasalpu, sadarion 5 minggu 8 Februari 2026, tapatupa do sidang umum jemaat dung sipul par minggu tahun. Pinangidohon tusude ruas Nihuria na adong di sektor Sada, sahatu sektor 10 tolu, asa Roma hita menghadiri sidang umum jemaat na pinatupan Nihuriata. Na patoluhon, program kegiatan rutin Jemaat GKPI Padang Bulan tahun 2026. Di masa Natal tahun Nasalpu dohot di masa tahun baru, kegiatan rutin di Jemaat GKPI Padang Bulan dihentikan sementara, jala di Patupa Mamuse di tahun 2026, ima perjolo pertangyangan sektor. Laho Patupauta Mamuse pertangyangan sektor sahali saminggu, di bagas ni ganup rumah tangga na adong di sektor Sada sahatu sektor 10 tolu, ima mulai sian hari Senin 16 Februari, hari Selasa 17 Februari, hari Rabu 10 Februari, dohot hari Kamis 10 Februari. Jala pembukaan ni pertangyangan sektor di tahun 2020 onomon, di Patupado di Garejata GKP Padang Bulan, ima di hari Rabu 10 Februari 2026 masuk pukul 10 sia 30 wib. Asa Roma hita sude ruas ni sektor Sada satu sektor 10 tolu tu pertangyangan pembukaan. Paduahon sermon situa. Patupaon mamuse sermon situa sahali saminggu mulai hari Jumat tanggal 10 tolu Februari masuk pukul 10 pitu wib. Patuluhon PA kategorial. PA kategorial songon PA Sikola Minggu, PA PP GKPI, PA Ina Parari Kamis, dohot PA Naomi,
boido muse dilaksanahon mulai bulan Februari won. Na mangihut barita perhepengon. Songon nasomal barita perhepengon si ganop minggu nunga di patupa jala ruas ni huriana naeng manjaha barita perhepengoni boido mangalap sian meja di pitu masuk ni gereja tahun. Tu barita perhepengon bulanan Januari 2020 onom ima ringkasan pendapatan dohot pengeluaran sian tanggal 1 Januari 1 Januari 2020 onom dang dicetak BI alai dibagi honma tu ganup WA situa jala di pasat situa sektor mai tu ganup jemaat nasida marhite grup WA di sektor nabe. Na mangihut muse sektor na bertugas tu ibadah ulaun minggu. Aka sektor na bertugas tu ibadah minggu tanggal 15 Februari 2020 onom ima sektor 10 sada dohot PPG KPI tu ibadah minggu manogot, seksi paropuan tu ibadah minggu arian, sektor 10 2 dohot PPG KPI tu ibadah minggu botari, sektor 10 tolu dohot PPG KPI tu ibadah minggu borngin. Songonima tikting di huriata di mingguon, laho manomu-nomu hatani debata, marende mahita sian buku ende nomor 185 ayat 1 dohot 2. John Jesus Rasulé amunalo jai utoru rahamu Tuhan sonagani amusude pamalatihamu Pakon Tuhani sonang dirohai sonang dirohai sonang dirohai ilehon Yesus sai bege Jesus aluasian dosado nang satu Jesus roh atong sutu parang bato marlo jamatu Jesus roh sai golopa kapop nahi maluaho Yesu sonangi roha sonangi rohai sonangi rohai dilehon Yesus Martangi yang mahitang dameni debata na sumurung sian saluhut na harohaun imana mangaramuti hati-hati dokot pikiran muna di bagansan Kristus Jesus Tuhan tahan. Amin. Oras madihitan saluhut nam damang dohot dainang nahinahunungan di bagansan Tuhan ta Jesus Kristus katani di madang natulong hastu hitang ibagasan tikyon imang natarasurat di sadamusang bidu 52 mamukamay siyan ayat na parjulong sahan ayat na palimahon dohot
tema ni jamita manang odolan di pasu-pasu asagabi pasu-pasu. Hujahaman turpukod di hitan saluhut na rap mahitam paihudi huton pajahon odeng. Habubukas ni siamram dunging ni najahuba mamadog siamram bukas mahon siya tano hagudanganmu dohod siyan hatubuanmu dohod siyan bagas ni amam tutano si patuduhonok kutuhong ubay peho gabi bangso na bulun jala pasupaswok kumahong jala pabalgaw kuguharmo asa gabi pasupasu jala pasupaswok ku aka na masumasuho jala turuaku aka na mamurayho jala daputan pasupasu marhiti-hitihong saluhut aka bangso di tanoon jadi bukas man siabram songon nanirok ni Jahuba tuibana bukas ma dohot silut udur dohot ibana marumur 75 tahun si Abram dinabuka si ibana sian haran dungi diarahon si Abraham si Sarai jolmanai dohot silut anak ni hahanai rodi sudi na sinamot na sida dohot jolma aka natinuhor na sida di haran jadi bukas mana sida lao tutano kanaan jadi dung tolohas na sida rodi tano kanaan ido sahat ni padohani damang dohot dainang na nahulungan di bagansan Tuhan ta Yesus Kristus hata di pasu-pasu tarpasu-pasu radang sadahata nasuhiata bigi jala buidodo hononon sada pandohan nama cai jut tabigi jala jut tahirim masa di tonga-tonga ni ngulutang di bagansa tikyon adong dua hata na maralo-halok di tonga-tonga ni turpukon na buita jaha idok masada pasu-pasu alaylaw di suratod do di guritod do di turpukon alo-halok na ima bura manang toru-toru buita dokon pasu-pasu sadanay kutuk di bahasa Indonesia nadamang dohod dainang nahinahulungan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus tarlumubi di hita halak batak ragam dua kaupasa songon sadatangiang na pinatupan niya ka natua-tua na pinatupan niya ka sirajahata dohot natahirim tolohas niyan sa atu hita di tonga-tonga ni nguluta nama nasay tanok ganup di ganup akaulaon di paradaton dohot di anak kana asing jupang akapadohani ganup do hita madokon asa makirim di pasu-pasu bahkan adong upasa do pinamadokon tubur di pakat tubur ni hotang sa itu dia mangalaka sa itu sima daputa pacamutan doho persaulian sudah do makirim pasu-pasu alai dakia kita berpikir buado asa terpasu-pasu buado asa sahat tuau pasu-pasui Hape saya tahu zugi do muse molarong akau laun dia batak dia kapana buli misalkan ro madok hata lau mauzungi ulaon di tonga-tongan dia kau laun sering do ro padohan muse madok di dok 10 pitu 7 mandi 10 alu hata pasu-pasu panggabian parhurasan na pinasahat muna apun nami mai martongan di jamu sudah makirimon bahkan di dok sada dua tulu pau pato pangkonopi hata pasu-pasu na pinasahat muna Tuhan debata Jahubama na manulupi. Nah ternyata kadang molotai da upasaon dang tarazumi. Na kining di upasa na parpuri na hudokoni debata Jahubama na panulupi manang sibain majadi.
Ido sa sitong natahi dari bagasa turpukon. Sudah do hita makirim di pasu-pasu. Sudah do hita martangi yang bangido pasu-pasu. Alai heado hita gabesi panulupi di pasu-pasu ni debata di tonga-tonga ni guluta. Manang si jua pasu-pasu do hita marhite-hite pangalahu pabahenan dohot ragam rumang ni paranguluon natadalani di bagasan ngulu si ganopar. Nadamang dohot dahinang na inaulungan nakining nung ngatay dari son adong hatapadohan toru-toru. Adong pasu-pasu adong toru-toru. Dibuka di bagasan bibelta adong 410 hali hata pasu-pasu. Jala adong 230 hali hata toru-toru manang kutuk. Namarlapatan damang dohot dahinang na nahulungan upal gado pasu-pasu ni debata gumudang do debata pasahaton pasu-pasu daripada toru-toru. Gumudang do debata pasahaton persaulian daripada ragam hasusaan dohot hamaulong. Idonan yang tahida marhite-hite turpukta di bagasa tikyon. Ido makana didok sahalak na manurat buku kutuk dan berkat, manang berkat dan kutuk judul ni buku ira ngadok kita na madsahay. Memang bukuon na sinurat dang holan memakai rasionalistis alay dohot pendekatan spiritual. Di suraton may sahalak teolog siya na Amerika na marguar direct prince manurat di buku didok ibana. Kutuk itu seperti lengan tangan panjang iblis untuk menghalau berkat bagi orang di kehidupannya. Kutukin nang songon tangan nagajang dui laho manudati manang mga bati pasu-pasu asa unang tolohas tuhita. Ima bura-bura manang toru-toru na nipikiran marhite-hite buku ni si direct prince. Jalan namang dohot dahinang na naholongan sadar manang so sadar taakui manang so taakui. Alkitab mencatat ada kutuk, Alkitab mencatat ada berkat. Di surat Bibel Todo pasu-pasu, di surat Bibel Todo nang pura-pura. Adong do pura-pura, adong do pasu-pasu. Kita ragu doon, adong do tutu pura-pura gitu. Nah ternyata molo tayo buka manginang na hinahulongan, molo siap pada narubi hita makatay, adong do ragam niya kabura-bura na parjulo di 2 Musa 20 ayat 1 ayat 5 molo tab ingot patik ni debata jahuba na parjulo 1 na patuluhon. Dung diujungi patik patuluhon itorodong pangujungina mabukus patik na tuluhon didok may di bagasan audo jahuba debata parimas siluluhon dosa niya maama tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton. Adakah kutuk dosa turunan? Ini jadi pertanyaan. Apakah kita mau menyangkal Alkitab atau tidak? Sada pengalaman mudah-mudahan dan kecekia jamiton gitu. Sada pengalaman nahya hulayani hubasi hami sahalak dokter dak pulang hudok warna tiba-tiba topu amat dokteron marsahit mulai masyan maron mohop mulai mamohop pamatang na maron dung mulai maron ibana lama mo siya periksa ay biasa nama mulu halak mata mandok daya tu pada tuhus sa dokter marubat tu dokter dang diubati diri kan begitu ya dokter ko marubat tu dokter tong daya tu pe marubat tu datu nasing do dang datu mengubati diri jinang gitu alani ragam madilului ibana sampai satu luar negeri marubat dang ditemuhon dang adong Jepang sahiti sian medis dicek alai terus ibana marsahit lem
merus mapamatang na, lemerniang, ujungna putus asa manang hera dangadong be ngehabis akal muncullah iman. Kan kadang begitu, lu habis pikir ton muncul ma adong do Tuhani. Nah begitu. Lalu Rome mana? Maka tayo mali do ibana ma. Adong keluhaku songonon dan adong jupang ba. Nah ternyata telisik punya telisik dibaca ke atas. Membaca genogram atau pohon keluarga. Kita buka dia pohon keluarganya. Setelah dibuka pohon keluarga ternyata ditemukan bahwa mereka memiliki kutuk mati muda. Dan adong nama umur 50 tahun tu gijang. Halahina saup. Sudi 50 tahun tu toru modeng. Ibana nama terakhir. Begitu mohop ibana, angguau mati nama. Itu bahasa na muncul naro di pikiran. Akhirnya nadung tatang yangkon tak terapi ibana pendekatan spiritual. Akhirnya diputus kutuk on siang nguluna. Dung diputus sehat. Dia tidak makan obat apa-apa, tapi dia sehat setelah kutuk itu diakhiri dari hidupnya. Sadar tidak sadar, tak akui manang so tak akui. Empirisme pengalaman on. Nunga udah lani hami piga-piga gudang klien. Nah mereka mengalami hal yang sama. Ada persoalan yang tidak bisa diselesaikan. Ternyata ada kutuk yang menghampiri. Molo ringgas rohamuna manginang. Coba baca buku Derek Prince tentang kutuk dan berkat. Mungkin sedikit tidak banyak kita tercerahkan dengan itu. Coba dulu membuka bukan hanya teologi dari arah rasionalistis, tapi buka dulu teologi dengan pendekatan-pendekatan pentakostal dan harismatik, supaya kita gadung berimbang untuk membaca Alkitab. Nah damang doh dainang na holongan, na magihut musay di dogma, ro di sudut patuluh papaton itu terjadi. Tak alami doi. Kita ikuti banyak hal yang terjadi. Lalu taida musay bohada musay buraburai, toru-torui dicatat, disurat di Bibel Tanabadiyai. Didok di 5 Musa 12 ayat 114 didok di si tarapasu-pasu maho molo ditangi hokko suara ni Jehovah de Batam. Itu dikunci gitu. Tarapasu-pasu maho molo ditangi hokko suara ni Jehovah de Batam. Pasu-pasuon na mahora luar. Pasu-pasuon na laubongot, pasu-pasuon na bagasmu, pangodiamu, perbuen ni bortiamu, dohot lana kana asing. Pasu-pasu marudut di sana. Alai dipudi ni turpuki di ayat 15, didok do musem. Honato rumaho molo tung surang so ditangi hoko suara ni Jehovah de Batam. Honatoru maho di ladang. Honatoru ho di huta. Honatoru perbuen ni bortiamu, perbuen ni apangmu, perbuen ni tanomi. Honatoru sudah pahapahanamu. Honatoru lan akan asing. Sampai didok di ayat 27. Honatoru maho dohot lalain, gabi lalain maho. Manang didok kutuk kegilaan. Nah namang dohot dainang ini tercatat. Alai perjanjian baru pe, di padan baru pe, di surat di 1 Korintus 10 ayat 22, didok ibana, didok si Paulus di son. Honabura mananso makaholongi Tuhani. Jelas dia. Artinya supaya kita enggak majaha Alkitab ton, kita terbuka dengan ini. Dan nama doko nau sudi nguluton muladong nama na terbentur, arong nagagal pa. Kau terkutuk. Enggak begitu begitu. Dangi damang dohod dainang. Alay na ikudok di son adong doi gitu. Kalau adongi segera selesaikan. Pasay may unang gabi tarabat pasu-pasu. Ala natangyang tabi si isa marusan namin. Asaw nang tarabat pasu-pasu nek si pasahatom mo. Tuhami kan sujudoon tangyang ta begitu. Alay dakya hita ulo mga manggotap. Akka abat-abaton dohot hangalan na masaw di tunga-tunga ni nguluta. Dalamang dohot dahin ang nainahulungan, di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus, ima rumang nibura dohot pasu-pasu di tunga-tunga ni bibilta naung tauhal dang apala sudi alay sautik siyan naung adungi gudang dupion molo na yung tauhali masay ragam doy.
Alai di bagasan bason na neng satu hita di bagasa tikion. Sudedo hita makirim asa gebe tarpasu-pasu, jala asa gebe pasu-pasu tunong at na humaliang nakining. Songon namasa di si Abraham, sampai di dok, ikot tarpasu-pasu maho, pasu-pasu ku maho, jala alani ho, gabe tarpasu-pasu mah, duhut na jolma di hasyang ano. Nah bagaimana kita supaya saya sampai kepada sana? Dakolan sering dohita di Hansol Maun, Holan mengejar asa tarpasu-pasu dan mengejar asa gabe pasu-pasu. Nah ini kita rombak dulu. Hita nanaing mardalan, nanaing si tolohas siluluata unang mahola pasu-pasu. Ala ikon, boado asa gabe pasu-pasu hita, tuna humaliang. Ay si pata hita on pusat ningulutok kola pasu-pasu. Ini maka nang belum marminggu, ola terbentur otik gabe sumarminggu be. Ala merasa yang mana daftar pasu-pasu. HP dang itu tujuan na holan na paling utama adalah buado asa gabe pasu-pasu nguluon. Ala zolma na tarpasu-pasu na gabe pasu-pasu to sahali nung gabe nung manjalo pasu-pasu siya tonga-tonga ni nguluna. Na namang doh dai nang taida mamusay di bagasan tikyon buado paujukon bura-burai asa unang gabe mangabati pasu-pasu di tonga-tonga ni ngulu. Rabuy madohonotay di bagasa turpuk ayat sada Johannes sada ayat sampai siyaho di dok. Hola debatado na paujukon pasu-pasui marhitihatan di dok isi. Molo tatopoti dosata. Hapos sadu debata jalan na bonar. Lau paujukon sudina nasa hasalaan manang hahurangan siang kita. Jika kita mengaku dosa kita, maka Allah adil dan setia akan menghapuskan segala pelanggaran dan kejahatan dari kehidupan kita. Idonane kudok nakining marhiti-hiti turpukon. Ragam hita sudah martangiang, au naing tarpasu-pasu, molobui, iko sudah geleku tarpasu-pasu. Alaiheano hita mencoba hidup di dalam karakter dan perilaku berkat. Asa mangulu hita di bagasan lingkaran ni pasu-pasui. Manang sering kita makirim pasu-pasu, alai burado na taulahon. Ay kan mamurai. Apa kita makirim pasu-pasu, alai itu geleng ta, tapasahak bura-bura. Atau ngasa tar pasu-pasu, pasahat mah pasu-pasu. Berkatilah anak-anakmu supaya terberkati. Unang pula, jangan pula anaknya dikutuki, tapi dia berdoa untuk bagaimana anaknya supaya terberkati. Banyak hal-hal yang mungkin akan kita lihat. Lalu di dok muse marngolu naik baru na toktong marhamu bau niroha. Ketika kutuk ini sudah kita akui dosa-dosa tadi yang membuat kutuk itu terjadi, maka ketika Tuhan mencabut itu, maka kita harus hidup baru. Iku mangolu di bagasan hai baruon, tanggal ma jolma naburuhi, gabe tari parmahita. Tu jolma nai baru na manguru di bagasan hai baruon iba di bagasan todi nasiat debata. Dang memangolu di bagasan hagiot ni daging. Dang memangolu di bagasan aka harumarong. Dang memangolu di bagasan akarimas dohot lana kana asing. Namaralong tulomoni rohani Jehovah. Alani namang dohot day nang tauduti mamuse masuk tu jamitan tahun di turpukon. Hira-hira ahamana yang siputi kota marhadomu atau pasu-pasu dohot bura nakingan ini. Na parjolo sahali di dok dison di ayat na parjolo dungidin na Jehovah madok siap rambukas maho siap tano hagudangan. Dungidin na Jehovah bukas maho jala di ayat na paupaton tayo dari si jadi bukas masih Abraham. Dung didok Jehovah bukas maho baru didok di ayat nama patun jadi bukas mah si Abraham. Berarti si Abraham manangihon hatani debata jala uduk si pangului ibana di persuruan nasian debata. Ino mapain ibana gabi pasu-pasu. Makin jamita tahun madok naung tauhal nakining siapa pada nerobi madokon buasa jolo matar pasu-pasu buasa jolo ma gabe honabura
hona bura ala nang ditangihon kata ni Jehovah, jala hona pasu-pasu ala ditangihon suara ni Jehovah. Si Abraham ditangihon suara ni Jehovah, dungi marudut ma pasu-pasu. Maka yang pertama dikerjakan adalah mendengarkan suara Allah. Buai nang. Hira-hira ibigi hamu dope suara ni Tuhan ni makatai. Tapi gido pe suara ni debata mamakulingi hita. Manang nganengel si pariota meredo pe Jehovah. Itu maka naging pula uhal siya ni padohan ni. Asabuy tatakop padohan manang mutihan na arga di samitan taon. Didok na kining bukas ma ditangihon jala diulahon. Adong do jolma dibigi do haday alay dang diulahon alayo diulahon. Ketika Tuhan berfirman, Anda tidak diminta untuk menolak, tapi kita diminta untuk turut dan tunduk. Dang pajuahon na pinangido ni debata alay panguluyud si pangului mahita di hata ni Tuhan ni pasti do tarpasu-pasu. Salpuma bura mulo taului hata ni Tuhan. Dan abang doh day nang tahida di baga satur bukonak kining bukas. Ada gerakan mulo di bahasa Ibrani halak na berjalan bergerak. Maka jolo mana tarpasu-pasu dang adong roha holan napay may mahon. Alay marhusur doi mula-ulaw doi bergerak doi bukas doi. Lau manopot ugasan na pinasah ni debata di ibana. Maka kita harus bergerak. Maka gereja pe, huria pe, ikut bergerak do, mendesain terus bergerak menuju Kanaan. Lau tumopot tano nani warihon ni Jehovah. Molo di bagasan program gereja ala neng rapat program neng sidang umum jemaat berarti ikut bergerak do hurion. Lau manjalahi dia do sakap ni debata na iko di pamasa di tahun 2020 nomon dang sakap ni jolma. Itu yang harus kita arahkan begitu. Arak-arakannya, pergerakannya ke sana, bergerak menuju janji Allah, bergerak menuju rencana Allah, bukan rencana manusia. Ido sagabe pasu-pasu huriai. Ido sagabe pasu-pasu parpunguaning di tonga-tonga ni nahumadian. Dan namang doh dainang ulungan mangihut manakining muse di dog dung ditangihon ibana diulahon alani i molo tabuat sada haputusan di tonga-tonga ning uluton iko gabi si panguloy hita di hata ni Tuhania sa gabi tarpasu-pasu totu sahali iko narong do natasehahon di diri kita adong natakurbaton iko narong natasehahon di tonga-tonga ning uluton adong molo bahasa perbigu, adong yang ditumbalkan gitu. Harus ada yang ditumbalkan untuk mengikut Tuhan. Ikon adong dona takurbaton. Ahamai na parjulu sahaling na tininggalon ni si Abraham. Na ni siyahon ni si Abraham siyang ngoluna lau tumopot hata ni Jehovah, lau tumopot masa depan na ni padaton ni Jehovah di ibana. Na parjulu sahali di dok na kining dia 12 bukas maho siya tano hagudangan meninggalkan tanah kelahiran meninggalkan negeri meninggalkan bona pasugit kaniman waing bona pasugit ni si Abraham tumadikon bona pasugit buasa di tadi ko bona pasugiton ninna asa balga gabi jolma na balga jolma gabi sada bangso na bulun si Abraham. Na tua na julo adong filosofi naman do sonon. Didok met do tubis molo jonok tu bonana. Alay balga do tubis molo daw siyan bonana. Ra manada tubis do behita kan? Alay rong do berakan na boso ulo dang kita debe tubis begitu. Rebung. Molo dang daw tubis siya bonana marniang doy. Ino makana mo dong tubis hapit-hapit di mo na nibului, mek doy. Alay mo lo songon na daw ibana, siya bului, mok may.
Jala molo tayo na pemuse, maul dozol berkembang, molo say lokot dito nga to nga ni pikiran ni parhutaon na. Molo terus primitif pikiran na di lokasi ni Tano Hagudangan na, molo ino terus dibahin di pikiran na, me doy. Ino makana dokon seperti katak di bawah tempurung. Molo terus do pikiran ni parhutau-hutau tayo tabuan, dan berkembang kita, dan gebe pangirbak kita. Dito nga tonga ninguduta. Jala ino na nang tayo na di baga sa turbo koda mang dahoday nang, didok na kining tumadikon huta hatubuan. Hape, sada sisi, molo tabireng, tano hatubuan ni si Abrahamon, huta hagodangan naon, ima huta na bagak na uli, na napu secara geografi manang agraria. Di holak-kolak ni sungai itu ina balga. Jala gudang do napu, nabui rotu tanoi, nalaw, mga napui, manang nagabi, pupuk, di tonga-tonga ni tanoi, gabi pertanian mas say gudang. Jala mulo jinahag kabuku, didok ngadong dua bagas di si Abraham, dihutay. Jala ngadong menara na tipu, hera tukuk na mas say balaga, songutad ni hadumaon, di tonga-tonga ni luati. Alay rode bata mandok ko tinggal honi. Hape nga nyaman iba na disi. Nga tabu pakilalaan na disi. Secara ekonomi nung nga, lapok parniahapan. Dito nga itong nga ninguluna. Alay rode bata mandok ko tinggal honi. Amang inang, kasomalan na rong dito nga itong nga ninguluta. Kebiasaan manang ragam niya kahagiyot na rong dito nga itong nga ninguluta. Ido na kining negeri manang Tano hatubuan ni. Ino na mabay kita nyaman dangulo bergerak be. Ino makana toy ma. Ngatabu ison, wala betul itu dia. Akhirnya songo-songo ni ma. Gereja pe, huria pe, jauh-jauh do songonon. Ngatabu nasa lilingon, natapatubay, songo-songo ni pe. Ay pola buah. Ito sering naman sa dito nga ni Huria. Akhir na dangolo be Hurion, bukas manadiko kasomalani. Bukas manadikon akan humurangi. Asa gabi lomangirbang Huriay gabi pasu-pasu tuna humaliang. Na magihut mo sa di baga sa turpo ko didok na kining napaduaon si tinggal honon na didok manadikon hatubuan bahasa Indonesia sanak saudara. Memang beda nian Tano hatubuan dohot, sanak saudara agak berbeda sedikit. Ala ini bahasa Indonesia sanak saudara, aha mana salilingon, mabaik kita nyaman, dan Allah berkembang, tinggalkanlah itu. Anon tayo dapat musa tasulikit di dia si Abraham meninggal honi. Jadi dok musa tinggal hon mabagas nyamangmu. Sudido hitara maboto, dangadong nutabu dingoluon. Secara habata ako majo, dangarong nutabut dingoluon, ia so tinggal di Jabuni damang. Kata buru tinggal di Jabuni bapak ni ba, di Jabuni natoras ni ba. Apalagi mulok kana poso, tabuhi do tinggal di Jabuni omak na do bapak na. Alabwa, dang mungkin luason ni omak na iba na dang mangan. Dang mungkin luason ni bapak na iba na dang adong hepeng na. Pasti do dicukupkan natoras na. Alai, molotorus do songoni apakah berkembang? Adong do habu bau? Adong do panger bangun? Kan tidak. Alani itu makana halak batak. Jarang do sa sitong na najulu halak batak ulo mabayan na geleng na di huta. Mangarat to ho. So adong pe para binutuan na, mangarat to ho. Asa buah, unak seon na di hutaw ko. Asa berkembang. Perlu Anda memberangkatkan anak-anak supaya dia tercerahkan pikiran. Unang monoton gitu. Supaya dia berkembang di tengah-tengah hidupnya. Itu makanya dok nak kining di bagasan, tinggal hon mai bagas nyamangmu. Salelengon dia mana baik kita nyaman atau merasa betah. Akhirnya lebih memilih zona nyamanon daripada debata, tinggal hon mai. Molongan nyamak kita salelengon, songot-songonon, alay dung didok debata sadarion, bukas maho, tinggal hon mai. Haso malam
rumangnya ka pangalaho na suture, dohot na mabaik kita dan berkembang, tadikon. Napadua kon si tadikon ni si Abraham di son, alam menyangkut doon, tuha somalan, dohot adat ni, na humaliang Mesopotamia. Di Mesopotamia, hera sarupa do, adat ta, na memahami patriarkal, na mendominasi laki-laki, manang bahwa. Di adat manang hasomalan di Mesopotamia, sahalak na sorong keturunan, dianggap dua jolma na honabura di Mesopotamia. Ada ni habata aku kadang terlalu kejam-kejamnya kadang tentang persoalan ini. Mulorong dia katong-katong na mengalami yon, maaf, dang nanaing mangarukari sidang ulun, bukan. Alay neneng pahatuson pamahaman doang gitu. Unang gabirong na tersinggung alani pakatayon. Namadok di bagasa tikyon, didok may dianggap doi na honabura manang na honakutuk. Alani ditiki dicu debatan si Abraham, siya tano hagudangan siya jabu ni amangna. Keadaan nung di blacklist si Abrahamon secara pemikiran sa sitong na ditong-atongan di dua ti jolom mana punung manang orang yang terkutuk. Akhirnya damang dohot day nang ikut tinggal honon si Abraham dui asau nang gabehot ibana di pamikirion ni masyarakati na menjustifikasi manang memberi warna satu ultimatum bahwa hidupnya akan berakhir dengan sia-sia. Alana menurang adong generasi di pemikirian ni jol manadong disi berarti selesailah hidupnya. HP Tuhan mau mengerjakan sesuatu dari luar akal manusia melalui Abraham. Sasitong na si Abraham pe ditiki di Jawi dang dope si soba de bata jauh bagaimana. Alai tong dope aka among na dohot aka dongan na sahutai si soba kana-kanaan dope. Hidup ngulu di lokasi ini. Jala di jauh masih Abraham meninggal hok kasomalanon. Hasomala perbikuan, hasomalan perdebatasi Lebanon, hasomalan nama baik pikiran-pikiran gabidang berkembangon, nama baik hukum-hukum, nama menjustifikasi si Abraham akan berakhir dengan kesia-siaan. Itu nana yang disuruh debatas ada tinggal homai, asa huwain na baru diho, mangulahon laut mopot, sada pamikirion na baru manang pakirimun di hari nana yang rong. Nada mang doh dainang na holongan. Itu neneng tay dari bagasa tikyon. Di umur 75 tahun, manobang muse, mamuka huta. Itu bukan pekerjaan yang mudah. Bukan keputusan yang mudah. Angku tong main atani bangga mauru 75 tahun iba. Ibarat nan waeng songon aka amanginang sonati arong nong marungu 20 tahun, manang na 10 tahun pe. Lao maho muse mangarato tu Kalimantan bah. Puka marisi diho, uwa masudiartamon. Ya hakim mahu pasu-pasu ni di Bataru horisi. Mulu tarok ke songoni sonari, tu namaru muro 60 tahun. Pasti ikor roh hatana sulpat. Roh hatana risi tu kita. Alani dang sadaha putusan namurai. Itu pergumulan na panjang doi, memang diturpukon, dang diceritahon songo dia do si Abraham, dang diturihon songo dia do si Abraham bergumul manang memikiri haputusan ini. Alai di dison itor ditangihod do hatai borhat do ibana. Na namang do dahinang na holongan ditadi ko di ibana mai. Alana dipikiran ni si Abraham sada muse berarti molodi namasan waingon berakhir na mangulukon molo hutangihod suaraon atiktung tohodo hatai gabi sada bangso na balga hau atik pe naung mandul manang naung subuhi behol pertian ni si Sarah. Ido pakirimon ni bana. Borhat may bana. Kaya naman doon dahil nang nahulungan di baga sa Tuhan Jesus Kristus. Di na borhati pa ibana dahil itong pitor dilihat di bata ano ni. Dang itor sahat basa-basa ni di bata itu ibana. Gudang doon proses na. Madaya budo si Abraham. Dihadirion na. Itu makanan di mana keputusan lau mengalap si Hagar gabi pardi hutana. Asabu inian gabi bangso nabal gabi mana marhiti-hiti si Hagar. Alai de bata mandok dang siani sian si Isak do.
Sian si Sara do, ima si Ishak, gabe sadabang sunabalaga. Dung ini proses na manginang napanjangon berdebat di tengah-tengah ni guluna. Bergulat dengan Allah di dalam proses janji yang dibuat oleh Tuhan. Itu diulas si Abraham. Akhirnya sahat do baga-bagai. Sahat do janji ni debata itu ibana tolohas do. Asa marhite-hite turpu koneng do honota. Di tengah-tengah ni turpu kodamang do dainang. Sada mutihan arga. Natahida siya turpu kon. Molo pe di rohani jol madang tuk. Alayang guri debata. Dangadong nasutuk. Dangadong nasutar patupa. Debata Lukas sada ayat 30 itu kan. Ganup sa itanokon. Dangadong nasutar patupa. Debata. Molo pe di rohata. Dang mungkin ini terjadi. Dang tutui boy saut di tengah-tengah ningolukta. Ala tabereng dirita. Alayang go. Debata madok, naso hapikira ka jolmaun, buido debatupa, debata. Ise, hamura mang dohot dainang, na mamikiri mulai sian borhat siya bona pasugit, tungik ko gabe profesor hamuri medanon. Tungik ko gabe, jolma na maduma di medanon. Gabe dong bagas muna di medanon. Gabe dong parartaon, mangerbang akapuparan di medanon. Isi maboto. Tangadong maboto. Alay tanpa tasadari imara para suruon ni debata nasa bola takas di pasahat tu hita. Alay diojar hita borhat siya buna pasugit. Asa gabi pasu-pasu hita di tonga-tonga ni huta medan na tahahulong yon. Amen. Ima pangodsaron. Asa unang tao tapi holong ni roha dohot pasu-pasu ni debata di tonga-tonga ni goduta. Ala ni pikiran dohot hamaloota. Di luar kita, Tuhan bisa melakukan berbagai hal untuk kemuliaan namanya. Namangihut, menutup jami tahun damang dohod dainang, dahinahulungan, di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tahidan nakining si Abraham, nama jalo pasu-pasu baga-baga, siya debata gabi bangso na bulon, gabi gukpo parana, lana kana ansing, maduma dia kaparartaw. Asa di pada to debata di bana iko bukas sa hatu tano kanaan. Molo tabuat kiasan ni tano kanaanon sa unari tapeho di tunga-tunga ni nguluta. Ima tempat yang diberkati oleh Tuhan. Manang situasi, kondisi na dipasu-pasu debata di tunga-tunga ni nguluta. Neng doon marite iti jam ito. Ganup jolma diliot debata do pasu-pasu. Ganup hita diliot debatado pasu-pasu di tonga-tonga ni nguluta. Alayo lo do hita. Majalo pasu-pasu na siya debatay manang gugutan ng pikirata do tapaksa lahu majalahi pasu-pasu. Ganup naung majalo Kristus di nguluna tar pasu-pasu. Alanido siya turpu ko nakining taida siya Abraham naung manangikon hata ni debata di dokter pasu-pasu maho neng diulay ba na do mangguhi pasu-pasu ni debatay marhiti-hiti pikiran na ima marhiti-hiti mangalap si Hagar asa sorang si Ismail. Alay debata mandok dangi amang inang molo debatado na marpadan debatado na pasauton. Jadi bolong nga di pada to debata di Mateus laworhat Tuhan Yesus di dok sa ilong anakku mahorasira sa roh ajal ni hasyang anon. Tuhan akan memberkati kita. Sepanjang hidup kita akan diberkati. Alani luas madebata pasauton pasu-pasui. Unang abadi. Kada kita na mga abadi, pasu-pasui sa sahat tu hita. Ito makana di bagas sa tikyo na kining sudido hita. Diliho debata pasu-pasu. Alani unang tapaso maldirita so nakiningan ni hudok ko ni. Aku ini adalah orang yang terkutuk. Tapi ucapkan, aminkan dalam hidupmu. Aku ini adalah orang yang diberkati karena Yesus telah menolongku. Alana Yesus nama masu-masua. Itu hapor siyaw na mangulo di bagasan tikyon. Damang doho dainang na hinahulungan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Saut ma pasu-pasu ni debata di ganuk ragam niya kang uluta di budian niyarin. Saya hanya berdoa untuk Bapak Ibu.
Biarlah kiranya renungan ini, khotbah ini membuka pikiran kita untuk menerima berkat dari Tuhan, bahwa saya disediakan Tuhan berkat. Jangan takut hidup bersama dengan Tuhan, karena Tuhan menyediakan apa yang perlu bagi umatnya. Amin. Martangnya kita. Mau lihat tema Tuhan di hatam na kubigi kami di bagan sanong bason. Napaturako tu kami songoh dia dong ngulu na tarpasu-pasu di tonga-tonga ni hansiang ano. Ima marhiti-hiti na ikon tangi do kami habi jala si pangului di hata ni Tuhan ni. Ito mabain marudud to pasu-pasu di tonga-tonga ni ngulu nami. Gabi di patuk di bahata mahami tutu. Lahu manarihon akan narikot mangulahon akan nahinalungon ni Jehovah. Dohot patupahon akan nauli na dinggan. Di tonga-tonga ni hasyang anon. Molo debata dongan nami. Jala molo tangi hami di hata ni demata. Ala ni molo tungadong Tuhan akan na mga bati. Akan na manudati pasu-pasui. Tolo hasto tonga-tonga ni ngulo nami. Mangido kami ito tangam mo na badiyay. Sayuran si mahami siya nasa dusa dohot pangalaw siyon namin. Sayuran si hami siya nagkabura-bura na tuwa to hami. Molo tungadong agkabura. Na tuwa to hami marhiti-hiti angka dusan siya nakaupo namin na judo. Na mabayag kami gabi tarapat dia kalas ni Roha. Humatuhan na mangupati. Ay huboto hami dang tuk hansel maon patupako ni. Holat debatado. Atong tutanga mo na ba di mahupasahan tamin sudi ruas ni huriam di bagan sa nabasong. Asa ho na mamaso-maso na sida Tuhan. Asa magkaporosya i debatanan sida. Tukdo debata, jalaradido di debata sa luhut na nasa narikot di tonga-tonga ni ngulo ni Hajal Maun. Asal ma hubangido jalahui gilahamin oni. Lau patupahon hasangapon ni debata di tonga-tonga ni ngulo na. Di bagasan Kristus Jesus, martangya kami tuhong. Amen. Tapuji Tuhan tan, marenda kita. Pasu-pasung tangan sagi, idol-idol katami. Surutan di nabadia, usul mabai rohaki. Agogon, songkok maturo ako. Unang sayolan manete, tuhisan dogiriko. Bereng masay upaiman, lungarari rohaki. Guru diho mangoluku, dohot ati nuhosmi. Agogodu, sungguh maturo ako. Unang sayolan manetek, tulisan dog diriku. Hatani di mata nagabi ucahan di hitang di napasatun pilihan. Imana tersurat di 2 Korin bidusia ayat 7 saharo di ayat na bawaluho di dok. Ganup maniod jarni rohana unang masyan muruk manang siyan ng sutar jua. Ay di hakolongi di bata do nalas roha mga lehon. Alay marhuanso do di bata. Mangusehon sa luhut ansiyansi to kamu. Asa sadok tuk situtudi hamu. Jala marlubi-lubi hamu. Lau patupahon sa luhut ulaon nadenggan. Idut sahat nang tapas sahat ma peliata.
Rimba hita jongjong. Tapasahat mang piliata tuadupan di batang martang yang mahitang. Ali di banta amanami na di banwang gijang di parhato pod rohanami do siyan duduk ni rohanami hodomu alinan sang di bansa na mau diutus. Di son hupasahat tami do pilihan hamuletun nami tuhong. Say jalon jala pasupasu mapilihan namyon. Asa gabidalan panidangion para sauran dohot ulon asini roha di huriamon. Bay mangulu nami gabi pilihan na hukmar tulo mo ni roham. Jala para sidohot parohon haransaon mo. Holong hasitungan dohot hadamyon mo di sadok portibyon. Bukay marohan nami markiti-kiti todim. Asa setoktong maduk maulihati tuho. Di bagansan ko rin anak mo, Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Sai sian debato Ali ama namin na di banwang gijang, say pinurbadi ang magwarmo, say rumah harad sa un, say saut malumon ni roham di bonotongon sungon na di banwang gijang. Lehon madihami sa dariyon hanguluan siya parin. Se sama dosa nami sungon panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangudjunan, palua mahami siyan pangagong. Oriana hinahonongan di Tuhan Jesus Kristus. Jalo hamu mapasupansu siya Tuhan di mata amanta. Jala mulak mahamu di bagasan dane. Di pasupansu jala diramuti Tuhan di bata mahamu. Di sodako Tuhan di bata mabuhina Tuhamu jala ansima rohana midahamu. Di dopako Tuhan di bata mabuhina Tuhamu. Jala di para saorohom madamena tutod di munabing.